Uh, baik Bapak-Ibu, jadi uh, perintah korban ini uh, telah disyariatkan oleh Allah dan Rasulnya di dalam Al-Quran dan Sunnah Namawiyah. Nah, ini yang Allah katakan, surah apa namanya Bapak-Ibu? Perintah korban itu surah apa? Halo? al kausar Inna a'toyna kal kausar Fasolli li robbi wanhar har Inna sa'niaka Rata uh, Kita coba Bapak Ibu menerjemahkannya Inna a'toyna Sesungguhnya A'toyna Kami memberikan Ka Kepada dirimu nah, Sesungguhnya kami telah memberikan kepada dirimu Al-Kawshar. Nikmat yang banyak. Fasolli maka solatlah. Li Rabbika untuk Tuhanmu wanhar dan berkorbanlah. Jadi di dalam surat ini Allah memberitahukan kepada kita bahwa Allah sesungguhnya telah memberikan nikmat dan karunia yang sangat banyak kepada diri kita Bapak Ibu, ya. Sampai-sampai Allah menjelaskan, "Wa ma bikum min Apa saja nikmat yang kau punya, yang kau miliki, semuanya itu kata Allah berasal daripada diriku kata Allah. Saking banyaknya nikmat itu, Allah tantang kita ini Latuh suha. Jika kamu mencoba menghitung nikmat aku yang telah aku berikan kepada dirimu, pasti kamu tidak akan pernah sanggup untuk menghitung nikmat itu. Saking banyaknya, Bapak Ibu. Ya, Jadi jangan kita mencoba-coba ingin berbalas budi kepada Allah. Tidak akan sanggup. Ya, kamu ber membalas budimu kebaikanmu itu kepada aku atas nikmat yang kuberikan Buktinya saja kata Allah. Nikmat penglihatan yang Allah titipkan kepada kita, ya. Satu nikmat penglihatan ini yang Allah berikan kepada kita, ya. Lalu kita melakukan amal, kita beribadah, ya. Siang, malam, petang dan pagi, ya. Beribadah kita. Maka ibadah yang kita lakukan itu belum sepadan, belum sebanding dengan satu nikmat penglihatan yang Allah berikan kepada diri kita ini. Belum lagi mata yang sebelah kirinya, belum lagi telinga kanannya, belum lagi telinga kirinya. Ya, kita saja kalau tidak mendengar telinga ini Bapak Ibu, kita beli alat bantu itu, udah berapa duit itu? Udah 30 juta, 60 juta atau? Belum lagi namanya nikmat lisan, belum lagi namanya nikmat akal fikir. Kalau Allah cabut namanya nikmat akal fikir, kita menjadi orang apa namanya tuh? Oh, orang ODGJ ya? <laughs> orang gangguan jiwa kan? Orang gila, majnun. Orang gila kita tuh. Di antara orang kita ini rumah sakit jiwa tuh, kilometer 17 itu lah. Itulah nikmatnya Allah, yang Allah berikan kepada kita dengan ikhlas itu. Tak pernah Allah menuntut balas terhadap apa yang Allah berikan kepada diri kita itu. Begitu banyaknya nikmat Allah itu. Sebagai bentuk syukur kita kepada Allah, Bapak Ibu. Bukti kepatuhan kita kepada Allah, bukti keimanan kita kepada Allah. Maka Allah katakan apa? Bapak ah. Ibu berkata, Sebagai bukti kepatuhan kamu kepada aku, bentuk syukurmu kepada aku, maka dirikanlah sholat. Sholat yang kamu dirikan itu benar-benar sholatnya untuk aku, karena aku. Jangan sholat itu didirikan selain daripada Allah. Jangan sholat yang kita lakukan itu untuk mencari sesuatu selain daripada dirinya. Benar-benar sholat itu hanya semata-mata untuk Allah saja Bapak Ibu. Ini komitmennya kita sebagai seorang hamba, ya sebagai bentuk kepatuhan kita kepada Allah. Inna solati wa nusuki wa lillahi robbil alamin. Sesungguhnya solatku, ibadahku, hidup dan matiku itu hanya semata-mata untuk Allah. Jangan ada niat di dalam niat. Kalau ada udang dibeli pi ada udang dibeli bakwan, Ya, maka itu belum dikatakan karena Allah itu, karena ada maunya, jadi beribadah itu bukan karena maunya Beribadah itu menunjukkan bukti keimanan dan patuhan kita itu kepada Allah, ini yang lo minta Jadi amal yang diterima Allah itu adalah amal yang takwa, amal yang ikhlas Inna Allah yakbalu minal mutakin Sesungguhnya Allah itu hanya mau menerima amal ibadah orang-orang yang bertakwa Orang yang telah jinaatinya, hatinya Orang yang telah patuh jiwanya Orang yang telah ikhlas kepada Allah Sudah sempurna penyerahan dirinya kepada Allah Itu yang diterima Allah Makanya Allah jelaskan wa ma umu wa ma umiru ila liyabudullah Tidaklah aku perintahkan kamu beribadah Melainkan ibadah yang kamu laksanakan itu benar-benar ikhlas semata-mata karena aku Bukan karena yang lainnya Kalau karena yang lain Berarti yang lain itulah yang akan menjadi sembahan kita Yang lain itulah yang menjadi Tuhan kita Sedangkan Allah perantara saja bagi dirinya untuk mendapatkan yang lain itu Contoh Bapak Ibu ya. Kalau kita beribadah, ya, hanya untuk sorga dan pahala. Kita beribadah hanya untuk mendapatkan pahala dan sorga. Ini yang menjadi tujuan kita. Ini yang menjadi orientasi kita dalam beribadah. Ingatlah, Bapak Ibu, pahala dan sorga ini yang akan menjadi sembahan kita. Pahala dan sorga itulah yang akan menjadi Tuhan kita. Sedangkan Allah bagi dirinya sebagai wasilah saja, Allah bagi dirinya adalah perantara saja, Allah bagi dirinya adalah budak saja untuk mendapatkan pahala dan sorga itu. Ya. Inilah yang terjadi, ya. kalau kita beribadah bukan karena Allahnya tapi karena maunya. Nah, selalu usah antarkan kepada bapak ibu semuanya. Nah, Saya ulang lagi paham dah bapak ibu kajian kita yang lampau itu. Ya. Nah, siapa yang beribadah, ya untuk akhiratnya maka pasti dunia itu akan dah Ah dunia itu akan dapat. Siapa yang mengejar akhiratnya, dunia akan ikut. Dunia itu akan dapat. Tapi siapa yang mengejar dunianya, maka akhiratnya akan luput. Nah contohnya begini bapak ibu. Ya kalau bapak ibu beli sapi, ya insya Allah pasti talinya dapat tuh. Tapi kalau bapak ibu beli talinya, sapinya nggak pernah dapat. Pak Mas tuh, beli sapi, talinya pasti dapat. Beli talinya, sapinya nggak akan dapat. Kejar dunia, maka akhirat nggak akan dapat tuh. Tapi kejar akhirat, dunia pasti akan ikut. Beli sapi, talinya dapat. Beli tali, sapinya tidak dapat. Itu yang pertama pemahamannya rendah sekali itu. Yang kedua, ya. siapa yang dapatkan Allah, maka Allah beri dia kemuliaan dunia, Allah beri pula namanya kemuliaan akhirat. Siapa yang dapatkan Allah, dapatkan ridhonya, dapatkan kasih sayangnya, maka dapatlah kita itu kemuliaan dunia, dapat pula kita kemuliaan akhirat. Apa sebabnya? Karena Allah lah sebagai pemilik dunia dan Allah pula lah sebagai pemilik akhirat itu. Maka dapatkan Allah. Ilahi anta maqshudi wariduka matrubi. Kemudian yang ketiga Bapak Ibu, ani batu licin. Jadi makin ke atas, makin ke pucuk dia makin Bahaya, dia itu bapak ibu, maka licin dia. Lihat di mana batu licinnya. Siapa yang dapatkan Allah? Nah, siapa yang dapatkan Allah? Tujuannya untuk dunia, tujuannya untuk akhirat. Maka, dunia akhirat itulah sebagai sembahannya. Dunia akhirat itulah sebagai tuhannya. Sedangkan Allah perantara wasilah saja dan budak saja bagi dirinya untuk mendapatkan dunia dan akhirat. Itu berarti ibadah yang dia lakukan itu bukan karena Allah lagi, tapi karena maunya. Oleh karena itu, beribadah itu bukan karena maunya, tapi benar-benar karena Allah. Itu ikhlas itu. Jadi jangan ada niat di dalam niat, jangan ada udang dibeli peyeknya. Ikhlas semata-mata karena Allah itu. Jadi kalau kita sudah ikhlas, kita sudah kita perbaiki diri kita, maka Allah akan memperbaiki namanya dunia dan akhirat kita itu. Namun jangan beribadah itu supaya Allah nanti akan memperbaiki duniaku dan akhirat aku. Berarti ini juga tujuannya nih. Ya. Aku cari Tuhan supaya Tuhan memperbaiki urusan duniaku dan urusan akhiratku, itu dah hitung hitungan dengan Allah tuh bapak ibu? Ya udah hitung hitungan dengan Allah tuh, aku beribadah ikhlas kepada Allah supaya Allah memperbaiki jalan hidupku, supaya baik duniaku baik akhiratku, ah itu dah hitung hitungan nama tuh udah ber sudah bermelogika namanya. tidak ada sami'na wa ta'na. Orang yang sami'na wa ta'na tadi, walaupun Allah menjanjikan yang terbaik dari setiap apa yang kita perbuat, tapi bukan kena janjinya itu yang mesti kita tagi. Jadi Allah itu tak perlu ditagi-tagi janjinya. Allah tak perlu dituntut-tuntut Bapak Ibu seolah-olah Allah itu berhutang dengan kita. Ia karena abudu, wa ia karena stain. Kepada engkau kami beribadah menyembah, ya Allah, dan kepada engkau kami minta tolong. Tunaikan hak baru dapatkan kewajiban. Ah, aku sudah laksanakan hak aku, perintah-perintah Allah, ah, hak aku terima lagi. Itu yang salah tuh. Jadi beribadah itu benar-benar karena Allah saja. Jangan ada yang lain Bapak Ibu. Kalau ada yang lain, maka yang lain itu yang menjadi Tuhan. Kalau ada yang lain, yang lain itu akan menjadi sembahan. Sedangkan Allah sebagai apa tadi Bapak Ibu? Hah? Allah itu bagi dirinya sebagai apa? Perantara, sebagai wasilah, sebagai budak saja untuk mendapatkan dunia dan akhiratnya. Berarti dunia akhirat itu sebagai Tuhannya itu, sebagai sembahannya. Nah, makanya tergelincir nanti. Disitulah Allah katakan, Fasoli li Rabbika." Maka diri kalau sholat itu betul-betul untuk Tuhan, jangan untuk yang lainnya. Ya. Yang kedua Bapak Ibu Setelah Allah perintahkan kita sholat untuk dirinya One heart Setelah sholat berkorban kita ini Habis sholat subuh berkorban Habis sholat zuhur berkorban Habis sholat asar berkorban Habis sholat maghrib dan isya berkorban kita Jadi korban itu setiap waktu Bapak Ibu Bukan sekali setahun Kurban itu setiap waktu sholat Berkurban kita ini Kalau kita berkurban setiap waktu sholat Apakah sanggup kita Bapak Ibu? Ya sanggup Bagaimana memahaminya? Ini yang akan kita pahami. Kurban itu jangan hanya dipahami secara zohir saja. Tapi pahami pula lah kurban itu secara batin. Bukankah Allah pernah menyampaikan kepada kita wa asbagu wa batina. Aku sudah sempurnakan nikmatku kepada dirimu zahir dan batin. Kalau aku sudah sempurnakan nikmatku kepada dirimu zahir dan batin, itu maknanya kalau kamu beribadah, beribadahlah secara zahir dan beribadahlah secara batin. Kalau kamu berkurban, berkurbanlah secara zahir dan berkurbanlah secara batin.